Comme ils étaient là, deux soufflants, ânant injure su-dessous, une vieille à croupeton, rampant au sable, faufila tout près, à jeter le sort. D'Orient elle était venue, à châle épais, et main ruban à ses loques. Vert et jaune, et de maintes couleurs d'arc-en-ciel, appariait-elle en sorcière, la face en ride et biscornue de dos, de vouture, fort africaine de grimaces, de rire édenté, la voix de bique, chevrotine, mielleuse en langage. « Tout beau, messire, tout à votre aise. Voici propre jugement de Dieu. Le beau ménage, il me semble. Fantasques escargots tout bilieux, à crève-panse, geignant dragon. Ne craignez-vous de lire du père? Redoyer ainsi pour un liard, est-ce la façon de chrétien? Ou d'en faire tout bouilluche démon? Je ne dirais de conturnure. Ne redoutons que ta jacasse. Maudit perclus merde de frelon. Tire, vire ton venin loin de ça, tordu suppôt de sabbat, renarde sorcière. Quelle audace te souffle du cul! Tous les gens autour s'écartaient à grand effroi du mauvais sort. Alors, dessous ses haillons, la vieille fit poindre une chouette. Se mit à tenir l'épaule, et puis ainsi vint à parler de voix bien pointue à la ronde. « À vous donc tous, gens en dispute, vous voulez savoir ce qui vient, connaître au menu l'avenir, je vous dirai tout un chacun. Venez ici, baillez vos poignes, je vous dirai. Celui qui aime et n'aime point, jaloux, fidèle et passager, je sais cela. Qui sera riche, misère épouse, son logis quitte et va perdre cœur en voyage. Je sais aussi qui pense à vous, ne pense point, l'âme troncie, la chair malade, fortune presse dans la demeure, de bonne aubaine, et toute chose qui vous honte au soir venu. Je vous dirai, c'est tout promis, bonnes gens, à l'autre rive, et non point de ce bord folâtre, tout en prairie, où sautoie à la nature, esprit batifole, voué au caprice. Mais là-bas, de l'autre côté, proche au basilic, où les esprits prudents raison me font confidence, me viennent à l'oreille murmurer tel mon hibou de vison sage. De l'autre bord, je vous conterai tout, c'est promis. Juré sur Marie-Compostelle, sainte patronne en mes tarots. Tous les gens autour se signèrent bien en méfiance à ce discours, mais tout désirant te connaître. Le notonnier, par ces mots, présageait grand bénéfice. Plaisant à passer tant de monde, tous ébobis de l'avenir à consulter de l'autre bord. Voici, mes bons sires, grand négoce, notre avenir est par là-bas. La vieille, je te charge pour rien, que tous les autres sortent l'écho. Ainsi fut fait. Sa barque tout affublée de monde faillit périr 2 ou 3 fois. Enfin, parvint à l'autre rive. Là, Thébault se trouvait de même sous la main des autres dérobés. L'homme au croc de fer, notonien, plus puissant qu'un bœuf en ses membres, menaçait tout un chacun de le basculer au courant s'il n'acquittait encore un liard, ne laissant nul toucher le sable qu'il n'eût de plus soldé la dîme une autre fois. Flambert alors vint, sans dispute et colère rugit, mais l'homme au croc gagnait toujours, telle force était en ses membres. Nul ne s'éloignait en parole, ne se dérobait en promesses. Demourèrent enfin sur la rive au mi-temps du cercle curieux 2 seuls quinots passagiers qui rusaient à dû leur passage, Thébault et la vieille au hibou. Alors l'homme au croc, tout bouillant, s'adressant au subtil compère, lui fit ainsi à brute voix. « Vas-tu me solder, sacripant, ou je te boutterai mon épieu à travers le crâne? » Or Thébault, fort mal acculé, se trouvait d'arrêt sous le fer, bouche sèche, sa propre dague au loin démise, se fit menu de harangue.
Chers compagnons tête de bœuf, frères de l'Hercule, Neptune et Vulcain de ses beurs, tu vaux mieux que la corde à pendre et le harnois du bourreau. Un sol pour telle aubaine, lorsque tu m'auras déconfit. Ouais, joli pendour, farfadet depuis, mon petit écu, je te somme. Et là, menaçant de plus, le croc proche a foncé en tête. Ne veux-tu que je te solde tête de bœuf à ma façon? Pour ton labeur à pesant bras, pour tes à-coups drus en rivière, pour ton langage de démon, pour ta furie ravagière, par quelques propos bien courtois, quelques charmes de verve prime, quelques chansons douces à l'écoute, à bénéfique baume d'âme qui te feront l'humeur tendre, purger bile en ta face d'ocre, rosir fraîcheur à ta joue, ta braille rauque à miel éteindre. Le veux-tu? Tu mens, larron, et tu me nargues. Je te fracasse à l'instant. Vulcain, Jupiter, de grâce, je ne puis t'offrir davantage, tête de bœuf. Je n'ai rien tintant en mes côtes. Fouille le pauvre tas de secours, rien dans mon corps que le vide des fins rongeantes, affre de chien, pour un crouton prend mes jours. Je ne veux que mon petit sol, mon dû de passage, grelot, jacassier, jocrisse, tu vas mourir. Jacasse, tu ne peux mieux dire. À Jacasse veux-tu me tenir? Tel à Jacasse me sursoit encore un petit de brise, d'air pulmonaire expirant, mon jacassier. Bonnes gens là tout autour, me voyant si proche au trépas, pauvre Jacasse, succombant d'infernaux supplices, sous le croc du dragon puant, meurtrier monstre, soufflant blasphème, que faites-vous là, bedonnant de molles pâtures? Bonnes gens dans l'horrible état où le voici, ne baillerez-vous au plaisant menu viatique? Cordial au bol, pleurant pitié de cœur navré, n'offrirez-vous liard à sa grâce, qu'il chante encore à tour badin de vie caprican et de harpe, à motet bien tintant, guilleret, à festoyer, à moustiller humeur chagrine. Paille ici votre petit sol, au sable hachoir, à ma rançon, et je me sauve. Tout est perdu de providence, tout gambillant de vos bontés. Que tout cascade au sable ici, batelier m'épargne ton croc, laisse-moi proche à ces gens-là que je l'ai pris, l'un après l'autre, et puis me laisse à l'escampette. Mais l'autre, ne voulant rien entendre, toujours là, farouche, campé, son croc prêt à bouter au crâne. Je vous chanterai, messire, la guise des dames et petits pages, berger taquin et landerine, et la rutilante cantate au juste chevalier errant, là, de même, à mon grossier luth, affreux accord, et la fredonne pastourelle des gigoitiers et tors ménestres, et la ritournelle à gosier, franc, buvons vin de rouge sang. Qu'en pensez-vous? Et petit tour d'enchanterie à musique preste, à drôlerie papillote, à baume d'oubli des malheurs, de douter seul à consoler, à fleurir les cœurs, prudence, dulcir, mi-sourire. Et puis je vous chanterai combat des anges, tant tout noir infernaux bouillus, que tout blanc radieux en lumière, séraphin de notre Seigneur, à terrible estoc emmêlé au fond des cieux, foudroyant, chargeant au tonnerre, dessus nos têtes, nous toujours péchant là-dessous, à grande arrogance et paresse, à grand déport, vérolerie d'âme, stupeur, charognerie en nos corps. Le voulez-vous? Mais nul ne sourcillait de ci, ne pipait à la cantonade. Et les Indes, voulez-vous? Des athées au-delà des îles, en terre si chaude, si brûlante en leur saison, que leurs enfants grillent tout noirs au ventre des mers, à naître ainsi tout enfumés, portant l'odeur. Et ceux qui onglent en borée loin dessus l'Islande, idolâtres, en tels glaciaux neigeux séjours que le nez de froid ne leur pousse, jamais, demeurent ainsi tous renfrognés, froissés, froncés, en leur bouche à réchauffoir de leur haleine. Je vous conterai tout cela, et puis au sus l'amour des belles, à travers mille transes et douleurs, tourments sans pareil, reines déçues, fourvoyées, trompées en leur foi, choyées davantage, et les tournois d'Agenor,
de Jean Taulme, félon de Corinthe, et le Cadorce d'Aquitaine, baron des marchands d'Héménossie, cela ne vous saille à l'écoute, ne vous baille picote, ne vous frémit aux émois, que je vous conte à tout mieux dire les errements de monstres, les affreux déports de marins qui vont au loin, cocutant là-bas leurs épouses avec les sirènes, et s'en reviennent tout transis, le bistoquet tout ramolli, à toujours gonfler d'eau glacée, tout éploré de la braguette. Tout ceci vous déclamerait, puis les chansons hagnards, petits enfants à la mamelle, en leur sommeil, de tous les mots de la demeure et de la transe, à l'eau de vie, à la moutarde, à la friction au pot d'eldoche, et retournement des orbites, subterfuge du malin, envoûtement au lait des vaches, accablement des vieillards suffocant de leur poitrine, torturés aux joints à tenaille, et sans tourner par les frayeurs, les sueurs des rêves maudits. Je vous modulerai sur ma corde quelques cris d'épervier magiques, puis chants de sylves et corrigan au vent des landes, à bercer naufragés des brumes, chants si prenants de sortilèges, babilles de lutins que l'âme a toujours été prise. C'est le danger, vaincu de charme. Je ne m'engage, et puis des rondes à voguer à 8, à 12, à ville entière, et puis mandez-moi votre goût. Je n'ai de plaisir qu'en vos ordres. Un petit liard, là, je vous prie, là devant l'homme puissant au croc, tête de bœuf, cyclope à tête d'airain, à bras de foudre. Je vous créerai tous grand merci, et je m'enfuirai bien content. Que pensez-vous? Et fit de son luth à l'accord, et de préluder bien ainsi, forme souris le doux printemps qui fait venir fleurs et feuillages, et bien me plaît lorsque j'entends des oiseaux de gentils ramages. Mais j'aime mieux quand sur le pré je vois l'étendard arboré, flottant au signal de la guerre, quand j'entends par monts et par veaux courir chevaliers et chevaux, et sous leurs pas frémir la terre. Mais nul ne se plut à l'écoute. En la foule autour assemblée, nul ne fit montre de hardiesse, nul ne fit geste gracieux, nul écu ne fit bond au sable. Le nautonnier de son fer menaçait toujours à la tête le pauvre chevalier des muses, là, racorné, docile, flatteur, à besogner de sa crécelle, entonnant un autre refrain. Vas-tu me solder, sacripant, mon écu, maudit, viande verte? As-tu fini ton compliment que je te gratte au fond de l'âme, moi, pourceau voleur de pauvre monde? Et le menaçait davantage, l'autre à ses pieds, dépourvu d'armes, sa dague au loin. Thébault, de nouveau, chante prélude bien à l'accord, à frêle voix, en un verger près d'une fontanelle, dont claire est l'onde et blanche la gravelle, siéfie de roi la main à la mamelle, en soupirant son doux ami rappelle. Mais nul ne reprit à la ronde, rien ne survint, froid de gens demeurant transis là tout autour, clos et méchants d'âme et de bourse. Encore un petit, une saute, tête de bœuf, à répit devant me fit rire à patresse. À vous, tortues, crelus, camards et demi-dieux et mignonnettes et batendrons, tous m'écouter, braves bougresses et menussins. Et dans l'instant se prit au chant de vocalise. Ô ta velours et douceur, à tout ce gentil cœur je m'invite, point effronté. Dès la chanson, je vous convie tout à répondre à mon accord. Au revenir que je fis de Provence, aimait mon cœur un petit de chanter quand j'approchois de la terre de France, où celle demeure que je ne puis oublier. Des enconfits, là, tout autour, de la cohorte langue pendante, un bien ahuri penaud de blettes. Une fillette fait un pas, s'avance, son gentil visage tout en larmes, et lance un écu loin au sable. Le nautonnier, voyant si lucre, s'abimoussa d'un grand sursaut, d'un bond de fauve.
des beaux cypresses profitent au sol et se délassent. D'un écart de foudre, s'enfuit. Et voici là-bas, bondissant, touchant trois remparts, fonçant en la porte comble, crevant la mêlée, puis faufilant dessus la foule, bientôt chevauchant par-dessus, voguant à la crête des têtes à travers les piailleries, enfin déboulantant la ville, tout galopant droit dans l'espace.